İş grupasınnan teklif edilän kontsept Gagauziyanın okullarında işleyän üüredicilerinnän incelendi, ana-bobaların göz altından geçirildi. Gagauziya üüretmäk bakannıında sayêrlar, ani gagauz dilinin üürenilmesi şkolalarda statusuna görä lääzım bakılsın nicä ana dili, ama üürenilsin nicä az kullanan dil. Bölä yaklaşım verecek kolaylık kurmaa ölä bir üüretmäk modelini, angısı gerçek duruma uyacek, nışannadı Gagauziya üüretmäk bakanı Natalya Kristeva. Спасибо, что, во-первых, состоялась эта вторая встреча, что вы... Şükür ederim sizä, ani bu ikinci buluşmamız geçer. Siz bizä karşı çıkıp annadınız, ani biz biri-birimizi lääzım sesleyelim hem bakışlarımızı açıklayalım. Şkola büün lääzım hepsini yapsın, ki nesä diişsin, ki savaşmaa doorutmaa durumu. Что-то изменить, что-то повернуть в другую сторону и попытаться выправить ситуацию. Uzmannar nışannêêrlar, ani kontsept önemni bilim temelinä yaklaşêr hem zamandaş yaklaşımı belli eder. Onun içindeliindä dil üürenmesi bakılêr diil sade predmet gibi, ama lafetmäk, düşünmäk hem kultura kendiliini korumak instrumenti gibi dä. Filologiya bilgilerindä doktor, Moldova devlet universitetin doţenti Evdokiya Soroçanu nışannadı, ani konţepţiyanın işletmesindä gagauz dilin kimi özellikleri esaba alınsınnar lääzım. Потому что строй языка другой. И вот здесь надо будет, может, включить ещё одну... Dil kuruluşu başka. Burada taa bir dava lääzım olacek koymaa, angısı için diil lafetsinnär, ama baarêrlar burada. O, ani gagauz dili ana dili, ama az kullanan dil. Onun üürenmesinä başka yaklaşım olsun lääzım. К нему должен быть другой подход. Üüredicilär nışannêêrlar, ani urokların büünkü strukturası hem teklif edilän konţeptin içindelii büünkü dil durumuna uymêêrlar hem uşakların gerçek dil bilmesi uurunu göstermeerlär, nışannadı Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi dil, literatura hem folklor bölümün başı İrina Rişilän. Нужно правильное соотношение между реальным... Lääzım enidän bakılsın üürenmäk vakıdı 3 saat aftada hem uşakların dil bilmesi gerçek uuru. Bu balans lääzım esaba alınsın. Учащихся. То есть надо соблюсти вот этот баланс. Pedagogika bilgilerindä doktor, gagauz dili üüredicisi, iş grupanın öndercisi Anna Stoletnaya nışannadı, ani konţept kurulması vakıdında hepsi şindiyädän yapılmış kurikulumnar incelendilär hem onnara analiz yapıldı. Мы анализировали до дна тот curriculum со всеми выкладками. Biz baştan ayaadan kurikulumu inceledik, hepsi fokus grupalarlan lafettik. Biz kendi problemalarımızı annadık hem yannışlıklarımızı gördük. Eni kurikulumu düzärkenä onnar hepsi esaba alınaceklar. И при составлении вот этого curriculuma они обязательно будут учтены. Moldova devleti üüretmäk ministerliin genel üüretmäk politikası bakannıın baş uzmanı Daniela Tırsına nışannadı, ani buluşmanın süresindä sıralanmış yannışlıklar hem tekliflär esaba alınaceklar. Мы с рабочей группой и вместе с вами будем ещё раз пройтись по матрице. Biz iş grupamızlan hem sizinnän barabar taa bir sıra matriţayı gözdän geçirecez hem bakacez, ne lääzım eklemää, ki sora kurikulumda onnarı belli etmää. Buluşmanın sonunda Gagauziya üüretmäk bakanı nışannadı, ani gagauz dilini üürenmäk konţepţiyası lääzım versin kolaylık diil sade üürenmää gagauz dilini okullarda, ama evlat boyların hergünkü yaşamasının önemni bir payı gibi dä onu yapmaa. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.